nii et võib öelda, et suhteliselt noor profina. Ja ilmselt on tegu siis profi siis matchide rekordiga, ehk siis CV-ga. Kui me sinna kõrvutame Mirko, kellel on 95 matchi, siis see tundub nagu pea mägede kõrgune taseme vahe, aga vasta nii ei ole. Sest siin on ikkagi loetud üles ainult profi matchid Chinook Jimmy esindajalt, Barkaadilt. Välja tulekuks muidugi huvitav laul. Ja, Yellow Submarine Beatles. Tahtsin kuulda sinu kommentaari sellele ka kindlasti. Et ma ei oska seda kuidagi võitlusega seostada. Ja võibolla kuidagi tänapäeval tundub, et see on juba vanavanemate laul kuidagi. Aga ei, isenest väga lahe. Beatlitega välja tulla. Respekt. Retro. Aga nüüd. Ja te kuulsite, kes siis ringin astumas. Meie oma superstar. Mees, kes on terve selle ürituse taga. Ja kes koostab kusjuures seda fight cardi. Ehk tema teeb seda matchmakingut. Kõik need ingliskeelse sõnad, ma loodan, et te saate aru, et tema koostab võitluspaare. See on tema töö selles töös. Aga mis ma kuulen, ta tuleb vaikuses ringi. Ilma muusikata. Ja sokid jalas. No nii. See on midagi uut. Seda pole ammu kuulnud vaikuses ringi tulemist. Ja tõepoolest, Mirko on üks Eesti esivõitlejatest. Tuleb ta siis oma viimased matchid küll kaotusega. Bruce Guidoni vastu ta siis tegi korraliku ettevalmistuse, aga Bruce Guidoni vastu ei suutnud tal maailma Eesti viinitid võita. Mis match toimus siis Lyonis Prantsusmaal? Nägid sa ise ka seda matchi või vaatas? Ma ei ole seda matchi kahjuks näinud, et ei ole seda hinnangut saanud anda kahjuks, et kui napilt see võitis tulemata jäi. Ruiz Guidoni tegemist oli kindlasti teda võima matchi, ma olen näinud väga teenilise, väga raske võitlejaga. Aga Mirko ütles ka ise, et ole meeldivad rasked matchid ja ilmselt on ka see üks nendest. Tegemist on profi paiki, 10 paiki, 6 võitu, 1 KO ja 4 kaotus. Prakat, Asminau! Ja tema vastaseks. Kilmeiser, Kalle-Eksimuli esindaja. 95 paiki, 76 võitu ja 19 kaotus. Mirko! Ja kuulete? Ma loodan, et Mirko nime ei vaja tutvustamist. Rahvas teab, kellega tegu on. Siin selle publikule kindlasti mitte. Parematel hetkedel on Mirko absoluutselt selline mees, kelle kohta võib öelda, et ingliskeeles ütleks unfightable, ehk siis mees, kelle vastu ei ole võimalik võidelda. Parematel hetkedel. Tegemist on väga tugevate sportlastega, ma olen täiesti kindel. Chinook Jim räägib ise enda keelt nägemata ühtegi Barkaadi matchi. Usunud ma, et tegu on väga tugeva sportlastega. Ja Mirko, siis ta peaks siis Mirkoga sobima ideaalselt kokku ühte ringi, ühte matchi. Mirko plussides tooks mina välja kindlasti ka jõulisuse vastupidavuse ja muidugi selle kurikuuluse esimese käe Maksa Haagi, mida ta kindlasti täna proovib. No kas toob Mirko koju esimese võidu? Punased kindad siis, Mirko käes, sinised kindad, Barkaad Akmenjau käes. Nii, ja Mirko on alustanud. Eli see täitsa tugeva komboga. Ja tuleb teravalt vastu. Ja tundubki, et vastane on selline pigem terav, eks ole? Kui siin esimeste liikus. Väga tehniline kindlasti. Jah. Väga tehniline. Mirko võib suuke tahumatu, natuke suuke tänavakakleja stiil võibolla. Kui, ma ei tea, kas see sõna on muidugi au tegi, aga... Aga tema tehnika on ka muidugi ajas paranenud, nagu muidugi valmis olek ja ma ütlen, see füüsiline vastupidavus ja tahte jõud on need, mis on tema nende tulemust on viinud. Ja üks kombo lõppes iluse low kickiga jälle siis Mirko poolt.
No, ma tahaks öelda äkki, et parkaadi stiil sobib Mirkole, et ta on selline mees, kes seisab seal ees, ei liigu, ei karga, ei hüppa. Ja võibolla tõesti, et Mirko armastab peale minna ja siis teha oma kombinatsioon ära selline. See on selline, kuidas ma ütlen, ühest küljest läheb tangina peale, teisest küljest suhteliselt rahulik. Vägagi rahulikult. Tore näha, et see esimene round võetakse suhteliselt luuravana, rahulikuna. Minnes see match kogub selle kasvades, ajakasvades hoogu. Mida hilisemas järku jõuam seda teravamaks, nad löögid ja asjad lähevad. No nii, nüüd on... Aga ilusad boksitehnikat näitab. Akene on jah, tõepoolest väga, väga hea, heade kättekompensatsioonidega liigub peale. Ja no, kas Mirko on nüüd viga saanud või et, ei oska öelda, on need kehalöögid teda hoopis läbi võtnud? Ma olen selline tunne, et Mirko lihtsalt on see koht, kus ta üritab mõelda, et kuidas ma nüüd sinna pääseks, et kuidas ma tema nii jõuan. Tõepoolest vastane praegu need paar kombot tundus... Jaa, proovi keha töödelda samamoodi, ja. Teeb seda, mis Mirko endale meeldib teha. Jaa, ilusalt kontra proovis praegu tagumise aagi teele saata, aga... Aga ega vastane oskab põigelda küll. Parkaad oli valmis. Parkaad on kõigeks valmis. Tuleb tunnistada, et ega mulle endale väga meeldivad need võitlejad, kes on osavad põiklejad. Et seda võibolla siin nendes matsides, mis meil seni on olnud, ei olegi nagu näinud. Ilusa lõukikiga Mirko vastab. Päris hästi töötab ta praegult nende lõukikide kontra peale, et ei ole neid oma kombosid veel otseselt avanud. Ei ole me tema korikuguselt maksalööki näinud siin. Esimene round läbi ja tuleb tunnistada, et kui alguses Mirko võibolla läks vähe julgemalt peale ja vastane andis talle selleks ka ruumi, siis siin vahepeal Akmenjalt tulid väga-väga ilusad, ma ütleks, boksikombod isegi. Sest ega sinna jalga väga palju ei olnudki, et see kätetöö oli sedavõrd tugev. No nii, me saame ainult loota jää, et Mirko aktiviseerub, mida aeg edasi. Ja me näeme teda kurikuulsat boksi ja kätetööd. Ta on ju tegelikult pidanud ka väga palju boksilahinguid. Kõik nad on vist lõppenud võidukalt. Profiboksi lahinguid siis. Ja. Et need käed võiksid siin määravaks saada. Ja tegelikult vastane selleks just nagu võimaluse annaks, aga tundub, et ei saa alahinnata vastase boksi tehnikat. Absoluutselt. See ei jää pigem ja Mirko omale alla. Ma tein round on algamas. Võibolla Mirko isegi siin matsis on jätnud selle mulje, et ta on kuidagi natukene kaalutlev või niimoodi, et kuidagi nagu ootab. Jaa, ütleme nii, et otseselt läbi ei lähe need löögid, aga nad on tugevad korralikult kinnastesse ja punkti pigem võtab selle situatsioonist Mirko see lõukik, millega ta vastab. Kui kohtuniku seisukoha pealt seda asja vaadatud, aga noh, siin läks üks... Ega Mirko ei olegi väga palju saanud siin vähemasti selles raundis oma käsi veel kasutada. Et pigem on pidanud jalgade tööle rõhuma. Aga need on punkte toonud. Aga seda lõukiki teeb ta üsna ilusti jalas ise küljele, on praegu mitu tükki järjest läinud ja noh... Seal tuli see, mida me ootasime. Kaks tugevat haaki, üks kehas, üks pähe. Vaatame, kas see nüüd muudab natukene ettevaatlikumaks. Mirko suudab samamoodi peale minna, samamoodi... Oi, jälle just see oli küll tunduvalt vaiksem, aga... Ega tuli vastu ka vastaselt kohe. Samasugune maksakas, et... Siit ei oska muidugi öelda, kui tugevad need löögid täpselt on. Esimene käsi siin natukene häiris Mirkot, aga vastab tugeva lõu kõiki on, see on nagu hea kindlasti. Parkaadi jalg on punane nendest. Jaa, tagumine sirge tabab nüüd. Toob sealt kindlasti värkimisväärt vundi ära, jah. Jaa.
aga väga keht kontrad ja head on parkaadi käed midagi pole öelda et seda oskust tundub et Mirko temaga jaga et ta nende löökide vahel oma lööke ei tee et kui ta läheb siis ta läheb nagu suksest null punktist ja kuidagi et ta teeb oma kindlaks määratud kooba mis tal on välja mõeldud välja kuidas öelda sisse harjutatud aga see kontralööke ta just väga palju ei tee kätega ei tee ja kontrad tulevad pigem nende lõukikide näol Natukene liiga kaua ootas, et lööke ära teha seal, et hakkas juba klintsiks minema kohtunik. No, aga Mirkole sobib siuke asja, kui ta surub vastase natuke sinna äärde, siis ta hakkab nende kätega teda pehmendama. Oot, just täpselt see, millest sa rääkisid. Just täpselt. Ja talle sobib see, kui vastane on seal kuhugi liikuda ei saa, siis ta selle füüsisega natuke surub sinna peale. Ja ilus lõu kick toob siit jälle punkti. Aga... Nii. Aga see kahe käega haaramine on kõigil nii veres, et sellest ei ole pääsu. Muidu isenesest oli kenasti sooritatud. Jaa, siit üks parem käsi. Kõlve löök. No nii. Ega kui lööma lähed, tuleb ise ka ühteist neelata. Siin ei ole midagi teha selliste matsi. Kui vihmas ajab, saab märjaks öeldakse selle kohta. Jaa. Oi, kui ilus. See oli ilus. Aga Mirko vingi keerab pruvi peale natukene. Järjest ajas läheb paremaks. Käed on ka hakkanud lahti minema. Ta vastase löögi, kui ei ole ka nüüd nii ohtlikud enam. No nii, teine raund on lõppenud ja... Tuleb tunnistada, et kui raundi alguses Mirko võibolla oli natukene nõutu, siis raundi lõppedes... Leidis oma käed ja leidis selle mugavustsooni, ma ütleksin. See, et kuidas suruda vastada sinna nööride lähedale, kus ta siis sai teha oma kombinatsioonid ära. Aga siin näeme ka kordust, et enamus nendest löökidest ikka mõlemad oskavad ära barreerida. Need ei too punkte. Need löögid tegelikult ei too punkte päris. Selline lõu kick pigem toob punktist oli kaitsmata, eks? Aga siin oli kaks punkti lööki kindlad, läksid läbi. Arvestas seda, kui viletsed ennustajad me siiamaani oleme olnud, siis igaks peateks ma ei hakkasin sellest raundist järeldusi tegema. Väga võrdsed mehed on, väga võrdsed. Stiilid on erinevad ja tundub, et mõlemad on väga tugevad võitlejad. Raske on isegi tegelikult eelist anda praegusel juhul. Mirko Nurgas tundub olevat selline mõnus meeleolu, nägu on naerul Kevin Rennol, Mirko Lendal. Ja võibolla Marko Moisar oli veidi mõtleks siin alguses, kui teadustati. Jah, ta tuli küll kaotuse pealt ilmselt. Jah, aga see oli tegelikult selline kaotus, et no... Väärikas kaotus. Väga väärikas, jah. Aga ega see ei lohuta, kui sa ringist kaotajana välja lähed. Kaotajaks jätsa kahjuks ikkagi jah selles matsis. Aga siin. Vaatame, kes siin tuleb võitjaks ja kes kaotajaks. Ja Mirko alustab teravalt. Kolmas raund. Eks tegelikult rahvas ootab, meie ootame ikkagi kodunurga võitu. Ja Mirkol on see võimalus praegu täiesti käes. See on kõik on Mirko enda kätes. Ja jalgades. Ja jalgades. No nii, ilusti. Mirko on vähemasti alustanud agressiivselt ja see on hea märk. Hea kontrafighter on Farkad vastane siis. Väga hea kontrafighter. Eks siis oskab neid lugeda situatsioon, et kui Mirko tuleb ründa ja ta kohe saadab midagi vastu. Enne kui Mirko jõuab midagi teha. Punkte palju need toonud, need asjad on ise asjaga, ta vähemalt vastab. Mirko vastab ka, aga lõukikidega. Ja ka ühe reeglites, kes siis veel ei peaks teadma, et kõik löögid on ühe vääringu astmega. Ei eelistada see midagi, aga siit tuleb ilus Mirko rünnak. Aga ilus Mirko kombinatsioon tuli. Jah, võibolla Mirko on veidikene staatilisem, kui neid võrrelda. Ja Farkad, ehk siis Farkad Akminjau on veidi liikuvam. Aga see ei tähenda, Mirkol on selle eest jälle... Ma ütleksin, et need löögid on vähe kivi kõvemad või sellised... Mirko on tugev. Rahvas te näete seda ise. Ta lihtsalt läheb edasi. Olenemata, mis seal tuleb. Ja näete, kui hästi ta selle parkaat vastab selle ülekäe löögiga, siis eesti keeli öeldud, jah, parem ülekäe löök läheb. Maast vist kasutati välja, et haamer ka. Aga see läks muidugi... Aga liigu veest ära. Haamerist rääkisid, läks ilusti kindlasse, nii et Mirko oli selleks valmis. Jah, need löögid tõesti väga vähe on nüüd puhted punkti löök, et huvitavasti isegi neid punkte pärast lugeda, aga see on Tatnefti, siin ei loeta punkte niimoodi.
kui nad kohtunikud midagi endale märkmeid teevad. Et meil on lootus siin praegu vist neljandat raudina isegi. Sinna suunas me lägevalt liigume. Nii, Mirkol on parema kulmu all väikene haav. On kui ilus. Mirko on läinud vihaseks. Jaa, Mirko läks käima. See on midagi, mida ta iga kord ei suuda, aga parematel hetkedel see tähendab palju. Ta peab arvestama praegu ka kindlasti sellega, et tuleb neljas raund. Ta kindlasti sellele praegu ei mõtle, ta on selles hetkes siin ja praegu. Aga see võibolla on ka üks neid võitleja omadusi. Muul juhul sa oled taktik. Aga see tuli vist natukene ja pärast kohtuniku vahele sekkumist, nii et see arvesse ei läinud. 10 sekundit on kolmanda raundi lõpuni. Ja ilus keha lõõk nüüd lõpuks. Läks küll sinna teisele poole. Aga ikkagi mitte vasa poole. Tuleb tunnistada, et me liigume neljanda raundi suunas. Neljas raund on hea tõsiasi praegu seisuga. Loodetavasti on Mirkole selleks siis paagid veel täis või pool tühjad vähemalt. No seda moodi ta ei paistnud, et nüüd oleks väga väsinud. Ei, Mirko seda märki kindlasti ei olnud. Kui siin võibolla keegi natukene nagu oma esijaotsed särtsus kaadanud, aga märki näites oli selleks võibolla farkaad, aga see mees ei ole ka kindlasti püssi põõsasse visanud, et tuleb siin täiesti huvitav neljas raund. Et see on jälle kord üks neid matse ja selles suhtes on see Explosion meile pakkunud tegelikult ka neid matse, kus on kohtunik väga raske olla. Et ei oska isegi öelda, et keda siit võiks võiteks nimetada. Ja see on nende kohtunike jaoks esimest korda hinnata Tatneheti reeglite järgi, aga nad saib muidugi vaja üks liigi tunniaase briefingu Tatneheti supervisori käest. Nii nagu me ennustasime, extra round. Ja Tatnehetis reeglite ja nii on, knockdowni ei sooritatud ja me näeme extra roundi. Võibolla jah, et olen nagu vaadanud neid Edwin Eerik Kibuse matche mingil hetkel järele ja võibolla oligi harjumata, et kuidas need ekstra roundid nii kergesti tulid. Aga tuleb tunnistada, et Tatnelti puhul tulebki arvestada selle ekstra roundiga. Tatnelti puhul tuleb arvestada, jah, kui ei ole knockdowni olnud. Ühepoolselt knockdowni. Oleks nad mõlemad selle sooritanud, näeksime ikka ekstrat. Suure tõenäosusega näeb selle Tatnehetis alati neljandat raundi ja mis on tore, sellest rahvast liia tulnud on pileti ostnud. Tahab näha võitlust ja seda kõige paremas tasemes. Jah, ja seda kuni lõpuni välja. Kuni lõpuni välja. See raund on selles matchis nüüd viimane, see on ka täiesti kindel. Vaatame, kes võtab siit parima. Mina ei ole tõjalt selge see, et Mirko ole. Ma usun, et kõik... Või siis suurem osa meie striimi vaatajatest hoiavad kõik Mirkole pöial. Ja Mirko lead tugevad löögid on siin alguses olnud. Ja tublisti ründab. Kaks käte lööki ja lõudik saadab järgi. Ja tuleb tunnistada, et praegu on Mirko väga hästi alustanud seda lisaraundi. Ja teravad käed on vastasel, väga teravad. Ja kontra käed. Aga Farkaadi muidugi esimene jalg räägib enda keelt. Ja seda on näha, et see jalg enam nii hästi, või noh, kuidas öelda, on värvi vahetanud. On värvi vahetanud. See jalg võib homme üsna ebamugav olla. Võibolla isegi juba täna õhtul. Võibolla ei saa kasutada seda jalg isegi homme. Nii jälle kahe käega haare, mida siis ei ka ühega Tatneheti reeglites lubatud ei ole. Sama pead jõub ka Farkaad ja läheb edasi. Ja nii üks põhja siis... Mirko poolt. Ja Mirko poolt kombinatsioon. Mirko ikkagi domineerib, et selles suhtes... Ja ilusti vasta. Punktilöögid tulevad minu mõelest rohkem Mirko poolt. Need lõukikid vähemalt toovad punkte, sest need on kaitsmata. Kõik see käte töö läheb enamasti mõlemal kinnastesse. Ma tundub, et Farkaad natukene on väsinud. Nendes löökides ei ole enam niukest teravust ja kiirust, et powerita. Ja poolteist minutit on veel jäänud neil võitlejatel siis siin ringis. Ja tegemist on tasavägise matsiga, aga siiamaani on ikkagi selles raundis Mirko suutnud olla see, kes määrab matsi tempot. Ja minu mõelest juhib ka Mirko seda asjade kulgu siin hetkel. Kas me saame öelda, et ta toob selle koju nüüd? Tahaks väga loota.
aga sellest saab aru vist ka praegust Varkaadi ja lisab siin tempot, võtab kõik, mis tal võtta on. Hakka tema, see on viimane round, siit rohkem edasi asi ei lähe. No nii, Mirko jälle seal, kus talle kõige rohkem meeldib, aga... aga ilmselt on Akmeneus olnud sellest aru, et tal tuleb välja tulla nööridest, et ei saa ennast lasta nööridesse suruda, sest see on see koht, kus... Ta ei taha, kus Mirko ka kindlasti jääda. Oi! Kus ta tuntud on? Ja siit me saame ikka täie raha, kallid sõbrad. See ma otsin, keegi tagasi ei hoia enam. Nii, 25 sekundit lõpuni. Ja Mirko on praegu võtnud ja teinud päris tõsise avalduse selleks, et see võita. Ja sealt ta tuleb. Ja, tuleb. Ja see haare nüüd natukene segas seda tempot. Haare või mitte, 10 sekundit on jäänud lõpuni. Ja kindlasti on praegu... Ja natukene meil ja saame veel... Ja kas me... Super! Ja Akmeneus päästis knockoutist praegu ainult kell. Ainult kell päästis seda ja mina julgen siin küll öelda, et selle matchi võitis Mirko Moisar ja on teel kuni 70 kiloste meeste Tatmet kapile. Kaasanissa. Ehk siis Mirko Moisar on hoidmas Explosionil praegu Eesti lippu kõrgelt. Au kõrgel hoidmas. Aga see lõpp oli tõesti fantastiline. See oli fantastiline. Ja siin pakutakse teile kordust. Ja see, mis sa alguses rääkisid sellest, et Mirko on mees, kellel on jaksu. See sai siin maksus. Ja, ta on füüsiliselt. See on tema trump. See on tema trump ja ta tuleb ja tuleb ja tuleb. Ja sellised vastased on tegelikult alati ebamugavad. Need, kes ära ei väsi. Ja. Lööd teda palju tahad ja ta tuleb ikka peale. No nii, kuulete, mis see rahvas teeb. Eks see rahvas ootab seda otsust. Ja Mirko Moisar on võitnud. Siin ei olnudki kahtlust. Selles ei saanud vähemasti lisaraundi lõpuks. Ja, lisaraund on kõige määravam. Kõige määravam kõigest sellest, mis on nagu varem olnud. Ja siin oli küsimuski ja Mirko on tegelikult väga tugevat vastast ja väga tugevast klubist. Sellised taiboksid taustaga kohast nagu Valgevene on võitnud ja tegemist on väga suure saavutusega.